izitha zami zisegcekeni. Nayi indaba endala impica abadala ngiyaphica. Izitha zami zisegcekeni. Impi yami iphehlwa khona lapha emabaleni. Inhlupheko yami iphekwa khona lapha emabaleni, kanti nemkhuleko yami yeminyaka iphelele emoyeni ngenxa yezolo nesono esithukiswe khona lapha emagcikeni. Izitha zami kade ngizikhangela ngaphandle mina, kodwa ukhushukela umoya wesayoni ungikhanyisele mina ngezolo nesono esithukiswe khona lapha emagcikeni. Bathi bangifuna emakhazeni ingakashoni inhlamvu yelanga. Bese loyo engavunje esibelethweni sakhe ekhuphuka nehlahla uma lo mhlaba ungifulathela ngenkathi lo mzimba wehlanga ohlaka. Khona manjalo lapha emgodini uzokale ngezintuthwane mazibona ibhokisi lami lehla. Zishikisha zona izandla zisho khona ukuthi namhlanje zolala shayisisentwana. Washo wangigwinya umhlabathi wansonto ngenkathi eqeda kuncinda umnikazi wembokode nenhliziyo egayizibosi. Zasho zehla izinyembezi uzo lezethameli zomcimbi wakhe wokumukeliswa kwakhe uculo obuthongo baphakade. Kodwa simakade sengaze ngikhalise okaDavide ngoba kwenze njani na? Kanti ngibulawelani na? Ithukuthuku zami nezinyembezi zami ngilwela isidiba salomuzi. Baqinisileke mabethi ufuna usabe kakhulu ababaze emalibeni akini. Ngoba ikhona lapha indaba elele khona emalibeni bavusa abalele ukuze bezolalisa amaphuphethu ngekusasa eliqhakazileyo. Kodwa kusenani ke mina ngidumisa lo ngabonwayo. Ngoba uyena obona abangiloyayo noma sebefaka izembatho zabakholwayo. Yibo laba abadumisa ngokukhulu ukungibulusa bedayisa ukubona kwenyama emehlweni ezelakalasha. Sasho sakhala isalikazi sasempophomeni saphamisa isandla somnxele sathi mzukulu nezambane laboliswa umakhelwane walo. Nawe qaphela lo noseduzane wakho ngikhuluma lezi indaba nje. Upondo kawusalithenga izambane. Ngakho-ke kalisekho izambone likapondo. Sasukuma isalikazi sathabatha ubhoko lwaso sabeletha isandla somnxele sathi utshelena abasazalayo ukuthi inkonyane uchithile umuthi. Bakithi ngiza umoya walenkondlo uphakama ngoba bese kuvuma isijobelelo. Kanti nepensele kade ngibhala ngalo lapha ngelomsizi libese libika usizi ngabe sengehlela ngezansi imo wakho na likheli ngezansi lithi imbongi yosizi.